Are yapha khoroknwi jotono. Chini player bising hapkha. Ini thwngnai Boron 11 Santi Bazar tai Bidas team. Boron 11 Santi Bazar tai Bidas team. Bidas team ni khe kuphur bai kisa kwchak jersey tai stop. Naithok khe bwsajak. Tai kisa thangna mana rega. Abriya, bukha, kuchuk khainai, hainai. Belai khe naithok, tei receive khaimani. Belai khe phone tipak sijak. 6 number jersey twi tang khai simi bridge team ni. Belai khe naithok. Haino pass khe 13 number no. 13 number haino pass khe jakha. 10 number, 10 number haino pass khe rwkha. Belai khe naithok box o goal jak. Goal belai khe kaham. Haino hai. Belai khe naithok. 2 number pass khe Bidas team ni. Haino hai Bidas team ni yakung bo 10 number pass khe rwkha. Haino hai. Borok team kaisa, borok ek set bwla, amo se borok semano ta. Belai khe naithok pass khe. Pungna kwrwng. Ani Bidas team ni yakung bo tabuk, Bidas team ni yakung bo 7 number jersey, ani pass khe, ani Boron 11, Boron 11 ni yakung bo, ani Bidas team ni yakung bo. Ani hai. Ani hai Bidas team ni yakung bo. Tamai hamni al kuri kata. Yang parke kuri mun bagwi. Belai khe naithok bujak. Hello, hello, everyone. Hanai, pass khe rwkha. Khalaiman semaya. Hanai. Bidas team ni yakung bol, Boron 11 ni yakung bol, Santi Bazar ni yakung bol. Belai khe naithok. Sebaijak. Haino hai, Santi Bazar ni yakung bol, pass khaijak. Santi Bazar, pass khai hoka kunato, khabang rojak. Thangkha. Khakla bang sakjak. Haino hai, Bidas team manno narwgwi. Habung lajak, Bidas team ni yakung bol. Belai khe naithok. Oroni gol kam thang tonglaio. Pass kha. Haino Bidas team ni yakung bol kha. Belai kaham, bol Bikas team bol sojak 10 number jersey. Ani hai pass khe rwjak kha. Boron 11 Santi Bazar, pass khe rwjak, kuphur, tai kurima colour, hwnkhe. Nokha keeper bwswk hade, borok hai Boron 11 Santi Bazar. Keeper no pass ma khaiya ba, keeper no to. Siyang kaya tang tang hokomo, da. Eka bo he buki aro phanke bo de. Hape kolmo thungjak. Yong rok khe direct panthorni. Dai tei. Ano hai. Naro ja khatar no. Ko. Ja khatini. Ready? Buka. Buka, ang khai senya. Belai khe naithok. Anai. Bwrwi bai song. Anai manda. Anai thangka. Pasai rwna. Habung yaja. Kwlangkha. Tam habya. Pasai mani. Maliya. Naithok buka. Thangka, thangka. Hapa, ei. Baikha, baikha. Anai. Tam khai semiya nagira. Miss. Miss, thangka, anai, thangka dong yang pun. Ikan ada. Mo no kapor. Lengke naithok. Lengke naithok, tabuk. Hanai. Hanai. Biasa yakung bol. Lengke naithok. Pasija, Santir Bazar yakung bol. Santir Bazar. Hanai. Bung yakno. Hanai. Yasir yakung bol. Hanai. Aphano. Yasir yakung bol ko. Pa, umane buka. Hani bin bol, hani bol pa. Kendra buka, bila sini, happy kheroka, ada sani baga hai khai. Abang ta keeper buka. Offside. Offside. Sani Bazar. Lekin aja kita ka pas ka. Yes, yes. Offside. Langga. Anai. Corner, corner, corner. Kita ka? Lekin aja ka box bol na. Anai, jersey player rok kapung lajak. Ma. Ma. Lekin aja phun banglayo. Hani sekajak, sabma nagina bol no. Hanai, Santir Bazar bol mankha. Santir Bazar bol mankha. Sini lama Bilas Singh. Bilas Singh yakung bol. Lekin aja ko pas khaijak. Bilas Singh. Belai kheno naithok pass khaijak. 10 number jar tam khaini gina. Pass khaikha 8 number jar sino, bujo team ni. Dino thike chwng bono thike no referee no. Belai kheno naithok. Hamna mankha naga tam khaina. Ayo, gol maliya. Corner. Oh, bumai gol tai mana gina. Gol gol da. Hai na hai. Tam khe sabo khe. Bol. Sabo nagina. Bol. Wala kha. Corner, corner. Corner. Hai, hai. Yakhor obon kha, yakhor. Belai khe naithok. 16,306 hwnkhe nini prize aro phaida phaida bagwi nono koijak. Anai bini yakung bol. Pass khe rohorkha, pass khaijak. Pasajak, naikna, bai tam khlai mana kina. Mana hai. Lege pasajak, khatungjak kunatwi, rohorjak boxo. Goalkeeper naithok kwrwng thwngkha. Lege thwng thwng tonglaio tini. Boro 11 Santir Bazar, tai Bibas team, Bibas team ni, iyo tabuk sungkuro ek goal rijak, haino Boro 11 0. Belai kheno aswk kwplang laijak. Jompui Jolani Mohon Koloi takhuk, bo mai kheno tini lucky draw coupon mankha kaisa, a coupon o ta bini prize yaphanai tini sir. Ei, tongso de. Tini gamla. Oi, syndicate. Tini prize mankha takhuk Mohon Koloi Jompui Jolani. 9 number hai 9 number hai Belai kaham. Hai sebaijak. 10 number jersey mankha. 10 number pass khaikha. Hai pass khaikha. Lagi lagi no. Ha? Hai tahu, guna nilai sambil banyak bola mana. Tam khainai gana hai. Hapung aja. Hapung ka pulang hapung. Pulang pulang dong hapung mai. Hai hai. Lamjak. Nang la ko. First quarter final, 4 tarik. Khnasi khela kwrwi, 3 tarik, 4 tarik o first quarter final wngnai. Naithok khe box o goljak, box o goljak. Du. Out. Joto field kinaro bathaknai kaisa koyo norok ang bathai tongmo belai kaham nai. Yang se yang tong player tei khe bo yang thango. Ang nugwi. Belai khe kaham. Passing thwng tonglaio. Belai khe pass khaijak. Kuna twi tlangjak naina tam khaiman. Khaiman naina. Pass khaijak. Nai. Lejana kappa sundar, adambar lagla pila batte number no. Anya te number bol ma, batte rupa, yamo, 14 number no pila rupa, 14 number tang khena gena bol no, lege batte rupa, batte, anya batte rupa, anya bol no. Kaisa lama gari bolong dongkha, TR 01 AJ 0381 ni number je takhuk ni dong gari gari kisa tone hisab bai jani. Ayang belai lama bolong ni dongoni bagwi nono kaisa koijo. Lama bolong ni dongoni gari. Rwkha rwkha, belai naithok. Belai naithok, bol keeper nukukha. Aboni bagwi belai khe naithok. Chini bol keeper ni belai khe naithok borok ba haino hai bol khe tamo khe gana bol no. Haino pass khe rwkha, haino khapung laijak. Lama. 13 number, pass khaikha, hani Santir Bazar no mankha, ball twijak. Belai pass khaikha. Takhuk nini gari belai khe lama bolong nuknai, belai khe bel lai tongkha. Nini gari kisa nori jagradi. Belai khe naithok pass, chwng nugwi mankha, hainai rwjak o pass, hainai biyasing, tlangjak ball lagina sam sam khema lagina, belai khe naithok. Belai khe naithok, socha. Borok tongmanjak. Ang hai. Kuna tin bar sejak. Hainai manjak, naikina tam khai ma naikina. Hainai. Dua bol manjak, dua 7 number bol manjak. 7 number pass sejak, pass sejak, pass sejak. Pass khaikha. Hainai pass khaijak. Pass khaijak. Naikina, pass tangkha naikina. Haphang laijak. 6 number ball langjak. 14, sukha. Hainai. Cholo. Bwrwi ni Santir Bazar bura thango. Bukha naithok khainai. Hainai bura tum khainai. Bukha hainai somoba. Belai khe naithok. Hainai. Sala tokya. Ya.